Hikûmet seretayîtirîn mafên xelkê bo dabîn naket. Heta mûçeyên wan jî didizin herçende ji Bexda tên. Ewa cihê mixabinî ye beramber evê desthilata xwesepêner û gendal de opozîsyon jî wek pêdivî bi erkê xwe narabît. Lewa em wekû Encûmenê Fişar evan daxwaziyên mafxurên herêmê arase dikeyn. Tewerê êkê, mûçe û jiyara hawlatiyan. Danana rêzbendiyeka cîgîr bo lîsta mûçeyên hemû wezaretan bi mercekî pêdana mûçeyên fermanberan ji sih rojan zêdetir nevekişît û diyarkirina çarenivîsên mûçeyên heyvên êk û du û sê ku ji layê hikûmeta navend ve hatine terxankirin. Evê mezelê bi dumahî bînin ku hewe pêdivî bi kîş wezaretê bibît bibine serî lîstê bo mûçeyan. Destpêkirina pilebilindkirin û dana paşkeftiyê sepandiyê fermanberan bi mîkanîzmeka guncay ku fermanber bijên bo xerciyên xwe bi kar bînin û danana demekî bo dana ewî mafî ku pêdivî ye di evî xalî de mamosteyên xwendina kurdî li Kerkûkê bihêne berçavferkirtin. Peyrewkirina mîkanîzmeka guncay û şeş jî li dûr xwendina evsaleya perwerda xwendina bilind ya Kurdistanê û ku di astê barodoxê derûnî û aboriyê qutabiyan de bît û li berçavferkirtina biryarên hikûmeta Iraqê li dûr evî babetî eger di xizmeta xwendin û qutabiyan de bît. Damezrandina derçûyên zankoyan li dûr pêdiviya pêdiviyên fermangehan bi şêwazekê dadperwerane û bê ku destkiya hizbî bê daxwazkirin.